balik lagi. Orang ini video pertama, balik lagi. Ya kita mau bikin lu sih. Kita mau bikin video apa? Video lucu. Enggak, try not to look challenge. Oke? Jangan, kita enggak boleh ketawa. Kita mau bikin dua video. Kita mau bikin dua video. Pokoknya kita mau bikin dua video tentang yang lucu-lucu dah pokoknya. Terus kita nggak boleh ketawa. Kalau ketawa ada konsekuensinya. Hukumannya apa nih? Hukumannya kita joget. Hukumannya apa nih? Enggak anjing. Hukumannya minum ini anjing. Iya. Baigin. Ini udah nih, tinggal pencet. Udah mulai lama. Udah mulai. Oke. Tuh 2 3. Nah, ini nggak boleh ketawa nih. Nggak boleh ketawa ya. Bego. Gak bisa. Itu mukanya enggak, mukanya itu jelek banget anjing. Mukanya jelek banget anjing. Gila, mati nih ya. Astaga. Lu udah ketawa kan lu? Iya. Aduh, gue lagi sakit. Ini udah Nih. Udah belum sih? Sekarang kita video satu lagi. Video satu lagi. Ntar linknya kita taruh di bawah ya, di bawah deskripsi. Kalau mau nonton silakan dah, nonton dah tuh. Lu bikin challenge dah tuh. Udah amat dah. ini anjing. Bego. Mana sih? Lu punya data nggak sih anjing? Enggak, diulang dulu. Waalaikumsalam. Kok kayak gini sih? Nggak apa-apa deh. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan menampilkan bulan berisik video ini lucu banget. menyaksikan. Iya gue saksiin anjing. Maaf ya, masalahnya ininya kagak ada lampu belakangnya, bodo amat dah. Janip. Jan apa lu ada ya? BRT ini sayur garam mana dah ini? Gue penasaran dah. Tunggu itu garamnya. Sahur. Nggak lucu Lip. Nggak lucu Lip. Nggak lucu, lihat nih apa nih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu, bapak-bapak, bangun. Ini nggak jelas anjing. Kok begini sih? Emang boleh ya? Nggak tahu dah gua. Turun diri sendiri anjing. Ngiler lu ya?
Ini kameranya. Ini boleh gak sih? Gak tau ada di masjid soal itu ya. Kok boleh sih? Gue bingung dah. Ya bangunin sahur aja emang ajan. Emang boleh? Ya Allah, Era ketinggalan bang. Ini dari mana tuh? Gue ikutan tahu sumpah. Biasa aja. Terima kasih no. Sudah menonton. Oke gengs, udahan. Nah jadi yang kalah Alip. Ya. Dia apaan lu? Karena lu nggak tahu sendiri. Iya. Gua berdua ketawa. Namanya nggak lucu anjing bagi gua. Ya. Level tertawa gua tuh tinggi anjing. Udah berarti lu tapi tadi ketawa. Iya. Tapi lu tadi ketawa. Enggak ngakak kayak lu tapi lu kalah. Di kok gue. Lu juga nanti kalah nggak? Kalah tetap. Gua menang aja. Berarti gua berdua harus ngapain? Lu tidur bareng aja. Ini nggak jelas. Udah, kagak usah ada ini nih gua kalah. Bisa. Ya jatuh kan. Ya udah kita udah segini aja ya. By the way, jangan lupa subscribe, like. Pada kita masih baru banget. Baru buat main YouTube. Subscribe anjing. Enggak, kita baru main YouTube jadi maklumin lah. Oke. Subscribe anjing. Dah. Subscribe.